Giờ tiết mục tiếp theo của anh Cơ Vlog. Tự giới thiệu. Bắt đầu giới thiệu. Giờ là kênh Jrai hát Jrai thôi nhá. Hát tiếng phổ thông nhiều rồi. Pơngĭt pơsăn phang la họp đăt đĭng đăng, jing kơnơ̆ng ring kơnơ̆ng pơră čen čŏk a si pơră. Jing čŏk a si pơră, kăn tơlơi pơră phi tơră, đĭng đăng pơră kăn tơlơi pơră. Min ƀar nă pơdam, hơi pơră tăp pơră dam, dam jang. Mình mong cao nguyên ngát xanh, em đi lên đường lúa vàng ở núi rừng của chúng chúng sao, chúng sao. Ông vang chim rừng theo gió, đinh gom suối reo đường gió, mây ơi, mây ơi, lưng tư tư. Min ƀar nă pơdam, hơi pơră lŭk pơră dam, dam jang. Mình mong cao nguyên ngát xanh, em đi lên đường lúa vàng đường hình dị êm, núi rừng của chúng chôn chao, chôn chao. Âm vang chim rừng theo gió, đinh gom suối reo thương nhớ, mãi suối mãi rừng yêu biết mãi rơi. Tháng ngày chẳng có người ơi, lúa vàng đang chín trong tay gặt nhai. Ê, đất đất ba giang thác la, ngọc đầy đinh đăng, ở chín bờ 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 lòng sông bao a si. Chào anh em nha. Jing čŏk a si pơră, kăn tơlơi pơră phi tơră, đinh đăng pơră, kăn tơlơi pơră. Min ƀar nă pơdam, hơi pơră tŭk pơră dam, dam jang. Pơră tŭk, pơră tŭk. Chào anh nha. Sau đây chúng ta sẽ đón anh Quý. Anh Quý ơi, mời anh.